Ndi matsheloni avhuḓi dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha murwa wa Mudzimu a tshilaho. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe vhane nga hetshi tshifhinga vha ḓovha vha khou ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu ḽine ra khou tea u ṱuṱuwedzana ngaḽo matsheloni hanoni. Ndo ḽi vhea nga fhasi ha uri kha ri sedze nḓila dzashu hezwi ro vhuyelela dzi kerekeni, a ri sedze dzi nḓila dzashu musi ro vhuyelela dzi kerekeni. Kha ri yo vhala ipfhi kha bugu ya zwililo zwa Yeremia ndima ya vhuraru ndimana ṱhukhu ya fuiṋa na fuiṋa nthihi ndima mbili fhedzi. Ndo dzi wana ndi khou dzi vhala nga dzina ḽa Yeso dzone dzo ṅwaliwa nga u to rali. Nga ri sedze nḓila dzashu ri dzi lungulule. Kha ri sedze nḓila dzashu. Vha nga ḓi vhudzisa uri ndi nnyi ane a tea u sedza nḓila dzawe, ndi muthu muṅwe na muṅwe ane a vha muḽaifa wa muvhuso murwa wa Mudzimu. Ndi ene ane a tea u sedza nḓila dzawe. Hezwi ro vhuyelela dzi kerekeni a hu pfhi ndi nḓila ane a tea u sedza nḓila ndi mufunzi a eṱhe, ane a tea u sedza nḓila ndi muthetshelesi a eṱhe, ane a tea u sedza nḓila ndi muporofita a eṱhe. Roṱhe hupfi kha ri sedze nḓila dzashu ri dzi lungulule. Vha tshi vhuya vha amba nga u to ralo Mudzimu vha a zwi ḓivha uri ri na dzi nḓila mmbi dzine ra vha nadzo, ri tea u dzi sedzulusa hezwi dzi kereke dzo to rali ro vhuyelela dzi kerekeni. Ḽi ri nga ri sedze nḓila dzashu ri dzi lungulule ri vhuyelele ha Yehova. Amen. Dzimbilu dzashu ri dzi ise ha Mudzimu. Dzimbilu dzashu ndi yanga mbilu na vhone hupfi ndi tshone tshifhinga tsha uri hezwi ro vhuyelela kerekeni ri dzi ise mudzimuni haleluya na zwanḓa zwashu ri zwi ise ngei ṱaḓulu amen kha ri yo u livhuwa ipfi heḽi. Baba dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha khotsi yanga ndi fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho nga haya matsheloni e vhone vha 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 tshi a ḓivha uri nga tshetshi tshifhinga ndi ḓo vha ndi khou ṱoḓa tshavho tshifhaṱuwo. Mudzimu wanga vhone vho tou amba kha ipfhi ḽa vhone uri tsha phanḓa. Seek first the kingdom of God. Tsha phanḓa kha ri ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu hezwi ro vhuyelela kerekeni. Mudzimu wanga kha vha nnange memedza mulomo wanga a thi na ipfi kha vha ḓadze nga mahevhedzo a no bva ḽiṱaḓulu. Muya mukhethwa a vhe ene muḓologi ane a ḓo vha a khou nḓologela. Musi ndi tshi kha ḓi u aṱama mulomo, hu bve mahevhedzwa o no bva ḽiṱaḓulu. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Murwa wa Mudzimu a tshilaho, nṋe ndi khou vha livhuwa Baba ngauri ndi a tenda u ḓivha uri vha ḓo zwi ita vha tshi itela u rendwa ha ḽavho dzina. Amen. Matsheloni hano ndi khou dovha nda vha ṱuṱuwedza nga dzina ḽa Yesu. Vho no khou amba hafha ndi Pastor Magogo nga fhasi ha vhurangaphanḓa Mufarabono Vho RR Negota ngeno Pretoria. Ndi ri halala malaifa a ḽiṱaḓulu halala. Matsheloni hanoni ri khou ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu ḽa u tou ri musi hezwi ro vhuyelela dzi kerekeni nga rali ipfhi ḽa Mudzimu ndo ḽi vhea nga fhasi yo ṱhoho yo no ri kha ri sedze dzi nḓila dzashu. Riṋe ro vhuyelelaho dzikerekeni ri khou tea u sedza dzinḓila dzashu ra dzi lungulula, a ri dzi sedzi fhedzi, ra dzi sedza ri dovha ra vha na mushumo wo dzi lungulula uri dzo fanela na uri ri kone u vhuyelela ha muṋe washu. Haleluya! Kha vha sedze nḓila dzavho. Mufunzi wanga kha vha sedze nḓila dzavho, mukomana kha vha sedze nḓila dzavho, murathu kha vha sedze nḓila dzavho. Ndi tshifhinga tsha u sedza nḓila dzashu musi ri khou vhuyelela dzikerekeni ro tou rali. Kha vha sedzuluse nḓila dzavho, vha khou tea u tou thoma u ḓi sedzulusa uri ndo fanelwa na, zwe nda vha ndi khou ita zwiḽa ri tshe ro valelwa ndi zwone na. Kha vha sedzuluse vhutshilo havho vhone uri zwine nda khou tshilisa zwone ndi zwone na. Haleluya! Kha vha sedzuluse vhutshilo havho khaladzi, kha vha sedzuluse vhutshilo havho sesi. Ndi tshifhinga tsho sedzulusa nḓila dzavho vha vhuyelela ha Jehova. A vha nga vhuyeleli ha Jehova vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho. Ndi tshifhinga tsho sedzulusa nḓila dzashu ra dzi lungulula. Ri na mushumo wo lingulula. Vhunzhi ha zwivhidzo a ni tsha lingulula, ni soko ri tsho be shango ni matakadza. Ndi tshifhinga tsho sedzulusa dzinḓila dzashu, tsho sedzulusa vhathu vhane vha khou dzhena nga ngomu kerekeni. Vhaṅwe a vho ngo ḓa dzi kerekeni hafho nga ngomu, haleluya. Vhaṅwe vho tou ḓa u destroyer vhukati ha zwivhidzo. Kha ri lingulule musi vhathu vho dzhena nga ngomu dzi kerekeni dzine ra kereka khadzo, kha ri dzi lingulule ngauri vhaṅwe a vho ngo ḓela u ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu, vhaṅwe a vho ngo ḓela u ṱoḓa Mudzimu, vho ḓela u destroyer. Ndi tshifhinga tsha u lingulula, ndi ngazwo ipfhi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba kha zwililo zwa Yeremia ya ri, Nga ri sedze nḓila dzashu, ri na mushumo wa u dzi sedzulusa. Vha hanefho hune vhone vha vha hone, vha hanefho kerekeni ine vhone vha khou dzhena khayo, vha khou tea u thoma u ḓi sedzulusa uri vhutshilo hanga vhu ngafhi. Vha khou tea u thoma u sedzulusa vhutshilo havho uri na vhone vha khou tshilisa hani. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi ri kha vha sedze nḓila dzavho, kha vha sedze nḓila yavho vhone. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri ḓise kha ri sedze kha ri ḓo sedza nḓila dzashu roṱhe nga muthihi nga muthihi. Kha ri sedze nḓila dzashu roṱhe nga muthihi nga muthihi. A hu ngo pfhi dzi khou sedzwa nga vharangaphanḓa. Nḓila dzashu ri dzi sedza roṱhe nga tshivhidzo, nga muthihi nga muthihi, hanefho tshivhidzoni tshine vhone vha khou dzhena khatsho. Vha khou tea u thoma u sedzulusa nḓila dzavho. Muṅwe na muṅwe a re hanefho u khou tea u sedzulusa nḓila dzawe nga muthihi nga muthihi. Na vhone vhafunzi vha khou tea u sedzulusa nḓila yavho, na vhone mubishopo vha khou tea u sedzulusa nḓila yavho. Na vhone muporofita vha khou tea u sedzulusa nḓila yavho. Haleluya! Nga muthihi nga muthihi vha dzi lungulule, a vha sokou dzi sedzulusa fhedzi, vha na mushumo wo dzi lungulula uri vha ḓo kona u vhuyelela ha Yehova. A vha nga vhuyeleli ha Yehova vhone vha songo vho sokou sedza fhedzi nḓila, vha songo dzi lungulula, vha khou tea u dzi lungulula. Ndi tshifhinga tsha u lingulula, kha vha lingulule vhutshilo havho uri ho fanelana, kha vha lingulule nḓila yavho uri yo fanelana, kha vha lingulule hanefho hune vhone vha khou tshimbila ha hone uri zwo vha fanela na. Haleluya! Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri ḓo sedza nḓila dzashu. Nga muthihi nga muthihi muthu muṅwe na muṅwe u khou tea u sedza nḓila yawe uri ine nṋe ye nda i fara ndi yone na, hune nda khou tshimbila hone ndi zwone ndi khou tshimbilisa zwone na, zwine nda khou tshilisa zwone ndi zwone na. Kha vha sedzuluse vhutshilo havho uri vhone vha khou tshila hone na, vha vhu lingulule. Vhana vha Mudzimu, ndi tshifhinga tsha u sedzulusa dzinḓila dzashu ra lingulula. Kha vha lingulule vhutshilo havho vhone, vha khou tea u vhulungulula vhone uri vhutshilo vhune nda khou vhutshila ndi hone na, Mudzimu u ḓo vhu takalela na, zwine nda khou ita. Ngauri ho ḓala u ambana vhukati ha zwivhidzo, ho ḓala u solana vhukati ha zwivhidzo, ho ḓala u sa amba noṱhe vhukati ha zwivhidzo. Sedzulusani matshilo aṋu uri ni vhu ni a lingulule. Haleluya! Kha vha sedzuluse. vhutshilo havho vhone uri ho fanelana vha hanefho vhukati ha tshivhidzo hetsho vha vhulingulule uri zwine nda khou amba ndi khou ambisa zwone na a thi khou vhaisa muṅwe muthu na vhune vhutshilo vhune nda khou vhutshila ndi khou tshila zwone na ndi khou takadza mudzimu wanga na kana ndi khou takadza muthu vhunzhi ha vhatendi ni takadza vhathu a ni takadzi mudzimu ndi ngazwo ipfhi ḽa mudzimu ḽi tshi ri kha vha sedzuluse vhutshilo havho vha vhulungulule uri vho fanelana u pfhi ṅwana wa mudzimu vho fanelana u vhuyelela murahu ha Jehova haleluya kha vha sedzuluse nḓila dzavho vha dzi lungulule vha dzi lungulule uri vha vhuyelele ha Yehova. A vha nga vhuyeleli ha Yehova vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho, a vha nga vhuyeleli ha Yehova vha songo dzi lungulula vha tshi soko tshobe shangoni vha takadza. Ndi tshifhinga tsho sedzulusa vha dzi sedzulusususa vhone vhaṋe uri ndo tewa na, vha sengulusa uri vha vhuyelele ha Yehova. Zwi ḓurela nṋe na vhone matsheloni anoni uri ri nga takuwa ra ima nga lutendo ra thoma u ḓisedzulusa ra lingulula kha matshilo ashu uri ri kone u vhuyelela ha Jehova. Hezwi dzi kereke dzo vula nga u tou rali ri na mushumo wo vhuyelela ha Jehova. Haleluya! Dzimbilu dzashu ri dzi ise ha Mudzimu. Arali vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho, arali vhone vha songo lingulula dzimbilu dzavho, a vha nga dzi isi Mudzimuni. Dzimbilu dzavho a thi ḓivhi dzi ḓo vha dzo sokou lingara hanefho vhukati ha tshivhidzo. Zwi khou ṱoḓa ḓurela nṋe na vhone ri tshi thoma u sedzulusa nḓila dzashu ra dzi lingulula uri dzimbilu dzashuha ri kone u dzi dzhia ra dzi isa Mudzimuni. A vha nga i dzhii mbilu vha isa Mudzimuni, vhone vha kha ḓivha vho hwala muṅwe muthu. A vha nga dzi dzhii mbilu, a vha nga dzhii mbilu yavho vha isa Mudzimuni, vhone vha tshe vho fara muṅwe muthu nga mbilu. Haleluya! Zwanḓa zwashu hu pfhi kha ri zwi ise ṱaḓulu vha sa nga vhuya vha worshipa vhone vha isa zwanḓa zwavho ṱaḓulu vhone vha sathu sedzulusa vhutshilo havho. Ri na mushumo wo sedzulusa mishumo yashu, ri na mushumo yo sedzulusa matshilo ashu ra ḓi vhuyedzedza Yehova. Ra ri musi ro vhuyelela ha Jehova ra kona u takusa zwanḓa zwashu ra zwi livhisa hanengei ṱaḓulu ri khou mu losha ngauri ro sedzulusa matshilo ashu ro zwo ri fanela zwo imisa zwanḓa ra mu renda zwo imisa zwanḓa ra mu hulisa haleluya kha vha sedzuluse nḓila dzavho nga ri livhise mbilu dzashu ngei ṱaḓulu kha ri livhise mbilu dzashu na zwanḓa zwashu ha mudzimu ngei ṱaḓulu a vha nga zwi livhisi zwanḓa zwavho na dzimbilu dzavho ngei ṱaḓulu arali vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho zwi khou ḓurela nṋe na vhone matsheloni anoni uri ri takuwe nga lutendo ri yo sedzulusa nḓila dzashu hedzi dzine ra khou tshimbila khadzo ro fanelwana vho fanelwana khaladzi vho fanelwana mufunzi wanga vho fanelwana mubishopo hanefho tshivhidzoni tshine tsha vha vha khatsho vho fanelwana u vhuyelela ha Jehova vhone lungululana vhutshilo havho uri vha kone u vhuyelela ha Jehova zwo vha fanela na ipfi ḽa mudzimu ḽi ri seek first the kingdom of God ri na mushumo wo thoma u ṱoḓa muvhuso wa ṱaḓulu haleluya Dafita o ri a tshi amba kha dzibisalema 119 phisalema 119 phisalema 119 Dafita o ri a tshi amba a ri 119 verse 59. O amba a ri, Ndi elekanya dzinḓila dzanga, ndi dededza milenzhe yanga nga fhungo ḽau. Ndi dededza fhungo ḽanga milenzhe, ndi dededza milenzhe yanga nga fhungo ḽau. Haleluya! Ndi khou amba nga Dafita, Dafita khali yo tou bikaho i songo tou shululelwaho. Muṱhangana hoyu u ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe, u ḓivha u tambula, u ḓivha u bvelela uri u tshi bvelela u nga to zwi itisa hani. A ri nḓilani dzanga ndi elelwa Jehovha fhedzi. Dafita a ri ndi elekanya A ri ndi elekanya dzinḓilani dzanga, a ri hafha kha nḓila dzanga ndi a elekanya. Vhagai vhanna na vhafumakadzi hezwi no vhuyelela zwivhidzoni uri dzinḓilani dzaṋu ni khou elekanya zwifhio? Ni kha ḓi elekanya zwithu zwa ḽino ḽifhasi? Ni kha ḓi elekanya uri vho mugede vho nyamba? Ni kha ḓi elekanya uri ndo soliwa mulovha? Ni kha ḓi elekanya uri mufunzi ha ambi na nṋe? Ni kha ḓi elekanya uri vhathu a vha nṱoḓi? Haleluya! A si tshifhinga tsho elekanya hetsho. Dafita uri nḓilani dzanga ndi elekanya uri ene nga nḓila dzawe dzoṱhe u vha a khou elekanya, u elekanya u dededza nḓila milenzhe yawe, u dededza milenzhe yawe kha fhungo ḽa Yehova. Vhagai vhanna nga hano matsheloni? Vhagai vhafumakadzi nga hano matsheloni? Vhagai vhafunzi nga hano matsheloni vhane vha nga ima vha nga Dafita vha ri ndi elekanya, ndi elekanya dzinḓila dzanga. Vhane vha nga ima vha ri vhone vha elekanya dzavho nḓila fhedzi. A vha elekanyi vhaṅwe vhathu, a vha elekanyi zwisolo, a vha elekanyi u amba nga muṅwe muthu, a vha elekanyi u sasaladza, a vha elekanyi zwithu zwa ḽino ḽifhasi. Vha ri vhone vha elekanya nga nḓila dzavho fhedzi uri vha ḓo kona u dededza milenzhe yavho, uri vha ḓo kona u dededza milenzhe yavho kha fhungo. A vha nga dededzi milenzhe yavho kha fhungo arali vhone vha sa elekanyi, vha sa elekanyi nḓila dzavho fhedzi, vha tshi kha ḓi elekanya zwa uri vhone vho ambiwa nga muṅwe mugedegede, vha tshi kha ḓi elekanya zwa uri vhone vho soliwa nga nnyi, vha tshi kha ḓi elekanya zwa uri khaladzi yanga ha mpfuni, vha tshi kha ḓi elekanya zwa uri murathu wavho vha sola, vha tshi kha ḓi elekanya zwa uri mufunzi wavho ambi navho. Haleluya! Ndi tshifhinga tsho elekanya nḓila dzavho, ndi tshifhinga tsho nga David wo a to elekanya nḓila dzawe, a ri nṋe David ndi elekanya nḓila dzanga dza uri ndi tshimbila hani, ndi dzi sedzulusisa hani uri ndi dzi lingulule, ndi vhuyelele ha Jehova. David a vha khou tou thoma u lingulula nḓila dzawe uri a dzi a si vhuyelele ha Jehova, a vha nga vhuyeleli ha Jehova vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho. Ri na mushumo wo sedzulusa nḓila dzashu. Ndi ngazwo David o to amba a ri ene o elekanya nḓila dzawe fhedzi ha elekanyi zwiṅwe zwithu. Ha na tshifhinga tsho elekanya zwa uri u khou soliwa, ha na tshifhinga tsho elekanya zwa uri tshivhidzoni a vha nṱoḓi, ha na tshifhinga tsho elekanya tsha uri vhone vha khou soliwa vhukati ha tshivhidzo. Haleluya! Dafita uri ene u elekanya nḓila dzawe fhedzi, uri hezwi a tshi to elekanya nḓila dzawe fhedzi zwi mu ita uri a dededze milenzhe yawe kha ipfi. Musi vhone vha tshi khou elekanya nḓila dzavho fhedzi, vha sa elekanyi zwithu zwa ḽino ḽifhasi, vha sa elekanyi uri muthu uri mini nga vhone, vha sa elekanyi uri vhathu vha ḓo ri mini nga nṋe. Ndi tshifhinga tsho to u tenda u dededzwa, dededzei milenzhe yavho kha ipfi ḽa Mudzimu fhedzi. Haleluya! Kha vha tende Mudzimu a tshi dzhia ndango vhutshiloni havho, vha songo ri vhathu vha ḓo ri mini vha ḽino shango. Haleluya! Vha sa nga takedza vhathu vhone vha tshi khou balelwa u takadza Mudzimu wavho. Ndi tshifhinga tsha u takadza Mudzimu we a vha vhumba, ndi tshifhinga tsha u takadza Mudzimu we a vha vhumba zwa vhuṱolo. Vha zwa ḓivha zwa uri o vha vhumba zwa vhuṱolo vhone, o vha dzudza nga ngomu thumbuni ya mme avho 9 months vha sa vhoniwi nga vhathu, mara Mudzimu a khou vha vhona, a vha tshi khou vha na nyambedzano na Mudzimu wavho. Ndi ngazwo o vha vhumba zwa vhuṱolo, o vha vhumba vho to ralo, a songo thoma sedza muṅwe muthu uri u ḓo vha fanyisa naye. Haleluya! Vha vha ndeme phanḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Ndi ngazwo vha tshi tea u sedzulusa nḓila dzavho, vha sedza kha ye fhedzi, vha liso isa maṱo kha vhathu. Kha vha bvise maṱo avho kha vhathu, vha ise maṱo kha Mudzimu. Kha vha litshe, kha vha bvise maṱo avho kha vhafunzi, vha ise maṱo avho kha Mudzimu. Haleluya! Vho vhuyelela zwivhidzoni, kha vha sedzuluse nḓila dzavho, kha vha dzi sedzuluse, vha dzi lungulule uri vha vhuyelele ha Mudzimu. A vha nga vhuyeleli ha Mudzimu vha tshi kha ḓi dzhia maṱo avho vha sedza vhathuni. A vha nga vhuyeleli kha Mudzimu vha tshi kha ḓi dzhia maṱo avho vha sedza kha mufunzi. A vha nga vhuyeleli kha Mudzimu vha tshi kha ḓi dzhia maṱo avho vha sedza kha muporofita. Hai khona! Haleluya! Nga anea matsheloni, kha vha dzhie maṱo avho vhone vha sedze Mudzimuni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi to ri ṱuṱuwedza, ḽi ri kha ri ḓo sedza nḓila dzashu roṱhe nga muthihi muthihi, roṱhe nga muthihi muthihi. Vha khou tea u sedza nḓila dzavho, a vha nga sedzelwi nga miyavho vhone, a vha nga sedzelwi nga khotsi yavho nḓila dzavho. Vha tea u takuwa vha dzhia ḽika ḽa lutendo vha yo sedza nḓila dzavho nga vhone vhaṋe. Haleluya! Kha vha lingulule nḓila dzavho, kha vha lingulule nḓila dzavho, vha vhuyelele ha Yehova. Ndi tshifhinga tsho lungulula nḓila dzavho, ra vhuyelela ha Yehova. Dafita uri, ndi elekanya dzinḓila dzanga. Vhagai vhanna vhane vha nga Dafita matsheloni hanoni? Vhagai vhafunzi vhane vha nga nga Dafita, vhane vha ri vhone vha elekanya dzinḓila dzavho fhedzi, a vha na tshifhinga tsho tsha grudge na muṅwe muthu, a vha na tshifhinga tsho sedza muṅwe muthu, vha na tshifhinga tsho elekanya dzavho nḓila. Dafita uri, ndi elekanya nḓila dzanga, ndi dededza milenzhe yanga nga fhungo ḽau, iwe Yehova. Vhagai vhafunzi vhane vha elekanya nḓila dzavho, vha dededza milenzhe yavho nga fhungo ḽa Mudzimu hanefho tshivhidzoni? Vhunzhi ha vhathu vha khou dededza milenzhe huṅwe fhethu, a vha khou dededza milenzhe nga fhungo ḽa Mudzimu. Hezwi vho vhuyelela kerekeni, kha vha dededze milenzhe yavho nga fhungo ḽa Mudzimu. Ndi tshifhinga tsha u dededza milenzhe yavho nga fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri sedze nḓila dzashu, ri dzi lingulule. Hezwi ro dzi lungulula, ri tshi imisa zwanḓa zwashu, ri zwi isa ngei ṱaḓulu, ngauri ro lingulula. Ri tshi ra dzhia mbilu dzashu ra dzi isa ngei ha Mudzimu, ngauri ro dzi lungulula. Hu khou ṱoḓea u lingulula kha tshiṅwe na tshiṅwe. Kha vha lingulule mbilu dzavho, kha vha lingulule na zwanḓa zwine vhone vha fara, vha ile vha songo tenda u fara zwa tshiṅwe na tshiṅwe, kha vha tende u fara zwo fanelaho. Ndi tshifhinga tsho lingulula, ndi tshifhinga tsho lingulula, kha vha lingulule. Vhutshiloni ri tea u lingulula. Na onoyo dzulaho tsini navho hanefho tshivhidzoni, kha vha mu lingulule nga thabelo uri yo fanelana. Ndi tshifhinga tsha u mu rabelisa uri kha bve kha ye mimuya. Haleluya! Matsheloni hanoni ndi khou ri ṱuṱuwedzani nga ipfhi ḽa Mudzimu ḽe nda ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ino ya ri musi ro vhuyelela dzi kerekeni dzashu, ri khou tea u sedzulusa nḓila dzashu, ri khou tea u sedzulusa dzi nḓila dzashu uri ro fanelana, ri khou tea u sedzulusa matshilo ashu uri o fanelwana, ra lingulula. Uri ri kone u vhuyelela ha Jehova. A ri vhuyeleli ha Jehova ri songo lingulula matshilo ashu, ri songo lingulula zwine ra vha khazwo. Ho ḓala muḽano vhukati ha zwivhidzo, ho ḓala muḽano vhukati ha shango, ho ḓala muḽano hoṱhe hune ra tshimbila. Muṅwe na muṅwe uri u pfhi wa nṋe, a si tshifhinga tsha uri hu amba nṋe, ndi a nṋe amba dzi fhele. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha vha sedzuluse nḓila dzavho. Dafita uri dzanga ndi elelwa nḓila dzanga, u elela nḓila dzawe uri a ḓo kona u dededza milenzhe yawe kha ifhungo. Vha ḓo i dededzisa hani milenzhe yavho kha fhungo vha khou ḓivha vho hwala gwikwi vhone vha hanefho vhukati ha tshivhidzo vho hwala gwikwi vha khou ranga vhathu phanḓa vho hwala gwikwi vha mufunzi vho tou ralo vho hwala gwikwi vha sa ambi na vhathu vhavho ngeno vha tshi ri vho sedzulusa nḓila dzanga vho sedzulusa nḓila dzavho kha vha sedzuluse nḓila dzavho vha dzi lungulule vha bvise magwikwi e vha hwala uri vha vhuyelele ha Yehova. A vha nga vhuyeleli ha Yehova vhone vha tshe vho hwala zwitshele, vha tshe vho hwala u ambana, vha tshe vho u hwala u solana, vha tshe vho hwala u sa ambisana na muthu ane vha dzula tsini naye ngeno vha tshi ri ndi ṅwana wa Mudzimu. A vha nga vhuyeleli. Ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe ri ime nga lutendo, ri sedzuluse nḓila dzashu, ri dzi lingulule. Mudzimu vha ri tsha phanḓa kha ri si ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu, vha sa nga u ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu vhone vha songo sedzulusa nḓila dzavho, vha tshe vho hwala. Seek first the kingdom of God. Haleluya. Matsheloni hanoni kha ri takuwe nga lutendo vhatendi, kha ri takuwe nga lutendo ri yo lingulula, ri sedzuluse matshilo ashu, ri a lengulule, ri vhuyelele ha Jehova. Ndi tshifhinga tsha u vhuyelela ha Jehova hetshi, ndi tshifhinga tsha u vhuyelela ha Jehova. Ndi a vha losha khosi ya mahosi, ndi a vha losha ndau ya Juda, ndi a vha livhuwa Mudzimu wanga. Kha ri yo rabela. Mudzimu vho luga, Mudzimu vha re hone, Mudzimu vha re hone ṋahasi na matshelo na zwino ri fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Ndi ri khotsi anga uri ḽi pfa ipfi uri ndi tshifhinga tsho yo u sedzulusa matshilo ashu. Ri tea u tou a vhea kha tshikalo ra sedzulusa Mudzimu wanga ra lingulula uri ri kone u vhuyelela kha vhone. A ri nga vhuyeleli kha vhone ri songo sedzulusa matshilo. Mudzimu wanga ndi hanedzana na mimuya yo bvaho fulo matsheloni hanoni ya no khou thivhela uri ri songo pfa ipfi ḽavho heḽi. Ipfi ḽavho ri songo ḽi dzhia, ri ndi i fara nda i vhofha nga dzina ḽa Yesu ndi tshi ri hu pfala vhone kha ipfi heḽi ḽo yo ṱuṱuwedzana, kha ipfi heḽi ḽo uri ri takuwe nga lutendo. Mudzimu wanga hu pfala vhone fhedzi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi ri khotsi anga kha vha yo vhonala vha tshi itela u rendwa ḽavho dzina. Amen and amen.